E' morta! E' morta! E' morta! E' morta! Tira di giù! E' morta! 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 Oh mamma, oh mamma, oh mamma Oh mamma, oh mamma, oh mamma Oh mamma, oh mamma, oh mamma Mangia e non ti preoccupare, se piova andiamo là sotto, adesso è diverso adesso, tira aria, tira peso Oh mamma, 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 oh mamma Ma è di là la porta di Mali Grazie a tutti. Grazie a tutti.